5 ҫул кайӑк-кӗшӗк витисен алӑкӗсем хупӑ пулнӑ. Кӑҫал вӗсем уҫӑлнӑ. Чӑваш бройлерӗ ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑчӗ. Ҫӗнӗ хуҫа «ВДС» пӗрлешӳ ӗҫе кӳлӗннӗ те. Раҫҫей Федерацийӗн сенаторӗ Николай Владимиров тата Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов вырӑна тухса лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Пӗрремӗш чӗпсен сассисем хуҫалӑхра ака уйӑхӗн 2-мӗшӗнче илтӗнме пуҫланӑ. Инкубаторта тата пин-пин ҫӑмарта. Чӗпсем тухнӑ ӗнтӗ пирӗн. И выход тоже питӗ лайӑх, 89% выход. Халь паянхи куна пин 50 пин чӗп мӗнле. Тепӗр эрнерен, тепӗр вунӑ кунтан тепре тепӗр тухать, тепӗр 60 пин тухать. Витесе пока ӗҫлекеннисем пирӗн халӗ пир ҫичӗ вите хута яратпӑр ӗнтӗ, ҫичӗ хута. Более-менее хута витесене. Ытти витесем, конечно, кивӗ, вес ҫӗнӗрен салта оборудование улӑштарас, пит халӗ только министрпа калаҫрӑмӑр. Капиксем субсидисем пулаҫ терӗ на оборудование. Вот ӑш-чиккисене улӑштарас, пӗтӗм оборудование ҫӗнӗ лартас оборудование. Хӑй витисене тоже пӗртек ӑшӑ тытмасть халь витисем, питӗ кивелнӗ витисем. Ҫӗнетес пулать. Пӗрлешӗве чӗртсе тӑратассипе пӗрремӗш утӑм тунӑ. Халь ҫине тӑрса ҫеҫ ӗҫлемелле. Ертӳҫӗсем ҫывӑх вӑхӑтра халӑха 400 пин чӗп сутма палӑртаҫҫӗ. 28 кайӑк-кӗшӗк витине хута ямалла. Вӗсенчен пиллӗкӗшне ҫывӑх вӑхӑтра. Пӑспа ӗҫлекен ҫӗнӗ хуран килсен какая тирпейлекен цех уҫӑлмалла. Ҫулталӑк вӗҫне 2000 тонна какай тирпейлемелле. Тӗллевсем пысӑк. Паян хуҫалӑхра 36 ҫын ӗҫлет пулсан, вӗсен йышӗ тӑват хут ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.